ke pui. Whaftai alala mai lalo, whapoti kitong. Manatu o le paia o le langi, ma le tuua o le malo i le afionga i le tiakono. E leo se tō whai le whalitua ma le no whaalo. Po se finangalo fo i o ainga ma le kālesia. O le finangalo ma le pule tūtasi a le atua. O le mua e le fotia. O le tā fo i e lea ngaia. Mātou manatu o lea wa tātou taunu mai whanua. Le malanga sā, ma le pole se sio, o le sā o lo tātou tamā, le awhionga i le tiakon. O te whātulau i le awhio Iesu, i lona awhio anga pa ia. A awhio le pa ia o le au whainga ruenga, e tainane lupe whaalele, au ale atua malona finangana. A fio le pa ia o le tātou nuu ma le kālesi. Whātalofa whāpitoa, i le tina loto whaavavau. Le fionga i whalitua i a kālemeli, ma le no whaalu. Le pa ia i ainga na lua, iona i tūtitele ma na i tūtaulangi. Ai a pa ia o Samoa wa poto i le nei fiafi. O tau pa ia mai le vavau e o le whaavavau, e le ngafa tau lima e se whaatau waa, o la o tau wauna. Ia e awhio maia, su mai, maliu mai, tala mai o au, malo le soifua. E ui o tātou whaatasi le nei fiafi, ona o le wala aua le atua i lana au auna. E tau ia o se vai malu i finangalo, ma loto ua nuti momoia. Aua o lana a minga, e tō ai whai o le pō. Peitai, ua wha mautu ina i tātou i le whātuatua, ma le wha moe moe i lo tātou li o Iesu ke wiso malo. Ina ua te tānu whātasi i tātou, ma ia i le baptisonga i lona maliu. O lea tu whātasi o tō finangalo mo tātou loto, a mata ai le nei sauninga wha le ainga. O a ua le ata ita ia le tātou sauninga le nei fiafi. Tono naua tauli maina le polokalame, ia tātou te muli tai ai le nei fiafi. Ona whapea mai lea o ia, maliu mai ia oe wa whamanuia e lea ri. Se ale mea e te tū ai i whafo. A wa uma o na teu te ua o le whale mo oe. Suafur te maa ma le alo, ma le anganga pa ia. Anganga pa iai, a fio mai e whātum loto tutu iele a fio lau alofa. Awina mailo wanganga, te whaola ina i lantou, whaafawina me umle lalolang. Lea tuai na ea o awina loto auna ni malmalama le ngang pa ia. Whamai a te i mātou, se o mātou mo se poto, mai le nā lawangang. Male fia fia i lau soso ani mai, ona Yesu ke visolo mātou wale e. Amene, vi inga o lea tua, lea tātou pepese ai.
Ia whatasi le li mautou. Fulanga le tala le lei ma le vangia pa ia a Luka. Lea di ia vi. Luka e luas fun martol. O te fola le tol sfutol. Si le tol fun maleiva e. Whaauau le fase fun maletol. Walato o atu i le mea ta ua o le urupo. Walato whasa tauro ia te ia i le mea. Ma e pāngtata. O le tasi le tū tau matau. Ma le tasi i le tū tau ngavani. O le tasi foi o e na pāngtata ua whātau tauina. Ua upuleanga o ia te ia ua whāpea mai. A whai o oe o le keriso. I nā whaola ia oe ia te oe. A toa mai ua nei. A ua tali atu le tasi ua wavao ia te ia. Ua whāpea atu. E te le matau ea i le atua. Ina ua tātou sala whātasi. Ua tonu lava la tā sala. A ua tauia mai i tā ua. E tusa ma mea na tā whaia. A oia nei. E le aise mea, e le tusa na whaia e ia. O na whai mai leo o ia Iesu e, ia e manatua mai au, pe a e fio mai i lou malo. O na whetala i atu leo o ia te ia e mon, o te whai atu i te oe. O lea so, tā te whaatasi ai ma oe i partaiso. O le tala le lei aleli. Tu sai ma le polokalame, pe a whaio e tau limaina le polokalame. Ia o leo le asaso o le pese, a uma le pese. Ia o na whaasolo leo mō li mau. Ia, pe o na ie le tō wha ia Savea en kosi Savea. O ia nao le a kaptenina tātou mō li mau. Ia i le afiafi le nei. Ia, o lea foi na umai le tāpula o le moli mau, 3 minute. A te lea o le 3 minute. O lou leu sta ia o le polokalame. O le avalauina le satini o le maota, e ave o i fafa. Ia, pe o vaenga ia, e tauana muni ta iai, ia e tātou polokalame pe o na aumaia, ia e le tātou ainga, ia i le nei fiafi. Ia la whasolo atu, ia tātou mōi mau, ia pea mai ale vi ingo le atua, ia le ata peneina, ia le nei fiafi.
Lava nole nei mo Savea ni pos. Ia whai o tau nu mai. Wha solo atuai leo tātou moni mau. Mo i lantou i ei vale lofa ia. Wha o mai kumanei. Ngang wha loan. Mo muango whakulo waku. Mo whawhelo ai aku mo whakalo whaku le whaia lasi o leo o mwhai ang kako whakasi nge kula fiafi. Ia ele ngaka fo i lea o le au nga kofia le kua o kako mafuka. O pa ia la mamalu makulanga uma whapenga o le aso ngei. Kari kongu lalo kangaka o la le koe ho o iai o le ua uma o ngā pai o whamua e le o whai makaikai. Wa pe o ke o iai pe o ke le o fo iai. O kou pa ia ngā mai le vavau e o le whaavau. Ai o se mikanga ma se fianga ia kia. Wasa o mangaku le a whaapea o ngā whaumi se moni mau. O ngā o leo ke loa ia e koe pauleo le uso le ri le o le ola. Ia e pekai. O ngā o lea ua ku maili po kalama ngā le kolumingu ke o se mikanga langa e kia. O le vave mai le ngā kofon ngā e le umis kau kalanga. O leo wo ki kilo aku ngei o leo o le moni mau a koa leo wa ngā uko sila ia e leo wa i kongo o le pepa lea. Ai o singa kala pupu le mamafkanga malaiki. Ta whaavae mai lo maolanga i le ekalesia me kisi. O i ngasa loko ai o mako makua ma mako umalawa. Sa maonga i felela i muriwai i ngā vai keimi. O ngā vai keimi o le makiwa ma le kango lima o rea ngā whi sea i loa maonga. Au mai loha ui i Levi Primary School ia e whaawau ai pēr ia Vaomua i oi i muriwai. Ma whapenga o ngā ruako ai i ukai i loko pā ia ma whapenga i lava o aku o ia i le. A o ngā whawhaia o ngā. Ia ma uai lang kam whainga ua vea o ia o se whaife au i le ekalesia kakoriko. O le mamafukanga. E ko whama ko le au sokama. Iwe, ngā vai kemi, ia ai pekai. O lo iai se whare kongo se o mako wainga. O ngai whi ai ngai uma mako ia ko wha. Ia pe o le ku ngā eise mangaku ka māmar ki ngā o le ainga. E whapea o ngā vai inga maku e se inga i mako. Ia o mailari kemi nge ua whai langi fo lau ngā ngise o uso. Ia o lo whapea ngā o ngā iai pēr i lako ia kungu o sa whapea ngā avi iai lako. Ave vai moa makua ngā ave i New Zealand. Ave resieri e soai ave i Amerika. Ave au i kukuila. Ia e kukuai a Vaomua i ngei le ainga. Ia sa whapea ngā o ngā maua o mako makua re fia o ngā ua mwhai e lesi o ngā lofa resi lesi. Wa kukuai ni mea leo le whai ngai. A wai mafua i le ri le whai ngai. O se kalapupu i le toifuanga o le ri leo Vaomua. Ia, o masalo o le ko kele o kou o le ngā ua mangingo malamalama iai. I longa hia fo i kula i mai o longa kaumwhai a koai uma ma me o lo ia kaumwhai e whalea i kongo le ainga. Ia o kei loa o le ko kele o kou ngā ua silafia. Ia ai o se kangaka fo i e whi ngau. O le whi ngau i o le kama lea. Ai le ngaka fo i le o se kangaka fo i e le kaukala. A po ko silafia Vaomua i le se kangaka e kaukala. Ai whaari. Ia e whapenga longa winga. E le kaukala ai whaari.
A ola ke me whaari ai, e uma lea mako ipun ka ei, i ngawa ke me o mako laiki. Ia leo wo o mari ke me o makua. Ia lea la wā o leo koe i seipu e koe ka ea. Ia a wā o leo waru lea li i lea e ka la i fi ngalo lea li. O le ke leo le mon mau o le aso nge ia lea whapenku i ngaku i le ki ngā ma le whangau. A wā o la kou kongua ia le mafuka ui ma le li lea. A wā o ia, wā o Ioane. Ngā ngō sa wai keu le awala ia o lo iai e o lo mun mai ia manguia kele ngia feafi ka kwainga ma ka ko ngu mai o ko uma lo mfain fa kasi mai i le swafo Yesu Kristo. Amen. Ia o tātou mōli maulun lua, pāwhataile. Mai a Savea mōli maulun ni, tūlao le aso. Ia ona taluai pe ona latu le potalame o sui al whanau a Savea Latafoti kamu o ia la valea e urumatua. Ia peta ianu o le mwhai ona wai mai se tasi. Ia sa wha o mai lava le lato murimau i le lainga. Ia le la ta mawhai atu i lunga o le TV le murimau le vaenga nini wha o mai lava. Le aso talatu anafi pe ona iai tai lava. Yo le avanoal nei mo le sui o mai le whanau ra ruta. Ta motu. A mai al tātou mōri maulea, ia ona. Langi ina maile tātou e kālesia e whakasa, ia le viinga o le tua. Ia vanoal nei mōri. O te tula i lava mele nganga whaaloalo. Sari tuina fo le paia maawalunga o le sauninga le nei vaenga le apiapi. Le urua i sauninga o mo ngā lofa. O alo fo i mawhanau. Ai mai se fo i le ainga ma le au ainga. Ono le maafutanga fo i mo sia. Ma le tamā fo i le ainga i a Savea Vaomua Latafoti Savea. Ili nei vaenga o le tausanga. Ho te tula ila ma le nganga whaaloalo. Tui nātu fo i se mo le maupupu. Tu sai fo i ma le maafutanga ma Savea. Ia. E ele talitonunga. Ia o vaenga umalawa pe o na saunoa. E ele pe o nga ia tau whafo i a Savea. Ia o vaenga fuina ma ele fui mātu te mafuta mātou ia. Langa foi o ia foi o stanga te fai ainga lei tele. Mai tele na wai foi lo na lo foi ia i matau. Ai foi lo matau fa le tono e tau talanta mai le mesao. Le mele matau te momoli ma anga lo fai foi ina ua matau. Vai foi ma vai nei o langa. Wa msia foi le tama. O le tama foi e mana o lava ia fai lava le me fina ngalo iai.
au la mātou lango ia ti so se mea. Ia mātou te alofa tele ia te oi tama, ili tau fui māwhitanga ma siu kina pa taiko. Ai mātou te moli atu i le nganga maula alu le alofa anga mo oe, alu ia manuia lau whainga mlanga, mātou ta pua i malitina, ai mese fo ia, na ialo fo i mawhanau, o li tama, manuia le tātou māwhitanga le lia pia, i le nganga o le lota mo la risofo Yesu Christo. Amen.
ia malo soifua, pa ia male malu ole. Tātou potopotonga i nei au auli, ia koe nei fo ia fiafi. Ia o au, o le sui o le whānaua, sa rai, whānu la meko. Ia, mo sila fia e tātou potopotonga, ia o le whānaua sa rai, ia o au e un matua ai. Ia e to sfuru lua mātou, to tasi wa maliu, ia mātou mātua o maliu uma. Ia o sina o moli mau mus mātou anko lea. Ia o Savea, Rev Deacon Petelo Vaomua Latafoti Savea, ia o suafana ato o mātou a. I le taime nei, ua fitus futau sanga, wa mia ia lona soifua e le atua. O le ulu matua ala utina, wa ono sifuro o tausanga. Ona e fai so o atala le matua anko ia tia. Ai oi, na utinga ina si oio e la ititi. Ia, le la wa o loa nei, e sa o si o ang. E se fulo an tausanga, ai o whanau loa. Ia, pe iau tatou a inga, ia, si solo ai whanau ia whanau a usom tuangani. O le launga le maus mato ankolia, o le pele ale ala utina. E ti ngā na mato whai atu mato tina e ama, e whai mai ia. E si le atu e te ia nun tuangani lia. Ia ai mai se o le whai tua ia karameli. Ia o le pele ala ale ala mato tina. Ia, I tonu whai mato a inga. Ia te le a mea e le lei. Sa apenao na whai Savea mo mātou, whanau lava lea sa alai. O tangata whoilia, na mua o maulua o kasino i Australia. Tangata leo Savea. Ia, te le ana I mo li mau, te le whoi mea le lei sa saunia ia mo I mātou. Ai na ua mai, ia, na taunu o mai nei a Augusto. Aso sfulu iwa o Augusto taunu o mai mātou a inga. Ia mātou o mai foe, mātou wheiloa e mātou tala noa. Ia mai tala al fo mai in whai mai. Toi tolu a aso. Ia na o male o na ola. Ia na mātou tala noa la ia. Whai ala o tala. Tā vea. Le atua e ona le ola mal malos. Le atua e pule tangata. Ala o tala e whai atu. E te aulia le te sema. E te aulia te sema. E uia e wale o orso I fua o Savea ia te sema. Ai whaktai le atua. Loa maliu ia Novema. Toi titi asa ola o mati. Ia aivi ia le atua. Ia walo whaanga o uso mo utua ngade. O e wale whaatasi. Ia o e foi ua mātou whaatasi mai ilona toe aso. Ia manuia lo malanga. Ia saunia foi le atua se no foanga mau mo o e le ola e whavau. O aini si mea, ia, ngalo uma mea uma, a ole ne i aso. O se aso whaangaronga tā mo oe, ia e mai seo o mātou e whanau o lotu whine. Le elewa na mali o atu matina, ia, ai le awa whaftai le atua. Ia le awa alu atu ia, ia o whaau mai male auso. So al matina la ma Savea. Tangata mulimuri ia, tangata leila ia le aus. Ala vaengan mua mali. Ia, vaenga ia o valeanga o vai foi na ave. Ia mala o falo lava faftai. Manu ia po kalami o nei aso. Ia ile atua faftai. Le vanole nei mole sui mai whanau a ruta su nema. Au ngalu due pela winsinia ia e whaaleleia ia vaenga leo TV mole e si foi mon ma ala vanona nei ia mole sui il whanau a ruta su nema tua.
E mua lava ona si pēle vi inga man whaapatai lea tua. Mo le nei awa noa ai maise mo nai taimi o tatoi mo mātou tamā ho Uncle Savea Foti. E whia whaapatai atu fo i le whaingaluenga pa ia o lea tua, ma le pa ia lasi o e pota mai lea so. Ai le whaia se mātou mo li mau pupu, mātou mawhitanga masi mātou Uncle, tatau ona introduce atu ia po wai mātou. A matala whanau a anti ngema, so ngema, so sola e mai whangau, ma ua ma ofisa whangau a sina. O au o le sui o le whanau su nema tua ma le autu li Petelo, e lele lo wha Samoa na e wha pele ta ina atu. So there are two of us, Tanganga Savea Leonge, ma au mulianga tele vai papa. Thank you, Uncle Savea, for everything you've done for us, for Leonge and I. You were very strict, but you loved us as if we were your own, as if we belonged to you and Kalameli. Last year, just a memory, last year we celebrated my birthday in December. Savea and Kalameli were in New Zealand in Auckland, and we went to Loku at 9 o'clock mass on Friday, and then after Loku, Savea took us out for breakfast. He paid for breakfast, and he brought out a little cupcake with a little candle on it, and that was, it was for me for my birthday. So thank you, Uncle, for that, because we know that I, vai papa, am your favorite niece. Uncle, please forgive us for any wrongdoing that we've done. Ia manuia lau malanga. Ia pūrau vore ka pionga ke konga ma ka kirisia a ka puainga le ra whaingi nisi lau i pure hiki. Ia wau ngang Savea, last time I saw Uncle Savea, July this year at Mamton Valley, and he said a lot of things to me. I don't remember them all, but the one thing I do remember Uncle saying to me is, Leone, you are the favourite nephew. Ia, ka whakai lawa rā wanoa. Hello, talofa, malong o fisa. I just want to acknowledge the father here. Also want to acknowledge my family and Levi Saleimoa. Sorry, I gotta do it in English. My first Samoa is, just want to say thank you to Uncle Savea for looking after our family, everything he has done. It's not as much words you can explain, but a very strong-headed man. But his siblings, like my mother, Auntie Ngema, Auntie Sungema, Auntie Salai, Auntie Luka, they adored their brother. But yeah, all I can say to Uncle is thank you for everything you've done for our family. Manuia Malanga, and yeah, thank you. Talafalava o lo ingo sialele, o lo tina o sina. O mato Uncle lea, even though his name is Savea, I always call him Uncle Foti. Always Uncle Foki. And he said to me, e ngalo the other day, o nge koe ka ua o Uncle Foki. And I said, no, I'm going to call you Uncle Foki. And then I ran away. Because to me, it's my honor to, just my love and my respect for my uncle. Pei ona whai atu i matua cousin o Pau, ma fisa, i le mawhitanga Uncle Foki, ma mātou tina, o le pele o mātou tina, i le nei uncle. Pei e pele la tau, ia le nei uncle ia mātou.
So se mea mana o e whai. E le mana o se mea wha le tonu le mātou anko. So se mea mana o e whai, e sau whai mai a mātou auntie ngema, po o lau tina, e whai pia. Na o sau tala po e ile le aso, ale maliu lau tina, the afternoon before she died, ngā o maua, sa i le potu ma lau tina. Ngō kangi la i ngō whai la ia uncle, pe la mea la ave whapelo ki ngā. And then my uncle explained to him, my uncle explained to me the story. I le keimi ngā maliu ailonga ki ngā when he was 14 years old. Ngā whai mā kala, and that's how I knew ole ka mā lofa. Umaliu fo e lok ta mā le tausanga tea. And the way he talked to me like he was my dad. And he talked to me the way that he would talk as Fesosoangi. So I'm very grateful to you, Uncle, for all your kind words on that afternoon, and I'll never ever forget your love for us. Ale uma mātou mo le mau, e ile mātou pese lai titia, e fia pese atu, mātou mea lofa lea mo oi, family atu, e leo se pese lotu popi, o le pese lotu tonga, ona o mātou a inga sa, a tina e mai le lotu tonga. I ula ma loka, iki ma loko pope mako, but le laka ma whai aku mako pese. Mātou te alofa tele mo oi, Uncle, alofa tele, and you too, Auntie Kalameli, from Alison, Liana, Grace, Laura, Faith, Tala, Sefo, Joseph, Jacina, Juliana, Jonah, Christina, Leone, Mona Lisa, Sam, ma Anastasia. From your favourite niece, not the other two, me, we love you very much. A whai tō te sira whia le nā pese, le nei pese, tato pese whaatasi. Se I wha mana iai leo le vaenga lea, because I'm the favourite ngai manga ia kulo leo. Okay, come on. Pese lua ono iwa mai le tuspete lotutonga. Do you have the lyrics? Ya ta ina iau I lo utama I mea whaingofi e ma whaingata E tu maulo mana o Ia ta ina iau ma ilo tama. Manuia lava lo malanga Uncle. Ya vai foi ia pa bulmulele ta piano le fa casa ya. Te ta masta tu pes.
Leo le avanoa nei mo le au insinia, o wale lei mai tanto. Wa foi le mo mau. Talu ai ono le lava e ngā lulue le winsinia. Ia a o le avanoa le nei mo sui o whanau, le au tuli, ngā sina mose, Savea, a mon mole. A mai a tātou mōli maulea, ia o le avanoa na so mai lea, le avanoa mo le afionga le tākono, ia ma le au whaipese I lot soa, ia ua fo ia, vi inga o le tu. Hey. I am, you guys don't know who I am. I am Sofole. I am Uncle Foti's, Savea's brother's daughter. My dad is Leao Tuli Fonga Singa, Mose Savea. My testimony is going to be in English because my Samoan's not great. But I did wanted to come up here and just say a few words directly to my uncle. Uncle, you are a true man of God, humble, faithful, and full of strength. You carried yourself with dignity, never seeking attention, but always earning respect. As a high chief, you led with your heart. You honored your family, your village, and our culture in everything you did. You showed us what it means to serve with love, to walk with faith, and to never forget where we come from. You were a man of very few words, but when you spoke, everyone listened. Your words carried power because they came from wisdom and truth. You didn't need to say much. Your presence alone spoke volumes. You led by example with calm strength and quiet authority that everyone around you were inspired. Even in my uncle's final days, his faith never wavered. In my last conversation I had with my uncle, he did mention that I was his pele. So my cousins who are just up here, disregard everything they just said. Oh, I would pele. Thank you. But I just wanted to share just some memories that I have with my uncle. My uncle came to America in 2023 with my cousin Mulu. And as we were cleaning the house for him to come and stay with us, I had a conversation with my uncle upstairs in the bedroom. And in the midst of all the funeral things going on, funeral planning going on, the one thing that I could remember is my uncle asking me if I was okay. And I think those three words just spoke so much volume to me, because in the midst of everything happening around me, he was the only one that stayed and was calm and was still and asked me, "So, Fole, are you okay?" My uncle, like I said earlier, was a man of very few words, but the words that he did speak to me, they stuck. We didn't have the greatest relationship, but over time, with prayer and patience, I thank God that I was able to build a relationship with my uncle. But to my cousins, to my auntie, my nieces and nephews, praying for y'all always. I know it's not gonna be easy, y'all. It's not.
somebody tells you everything's going to be okay, it's not. But over time, it gets easier. Over time, you'll start to understand how to navigate life without your dad. But Uncle, Mangwilo Malanga, say hi to the family up in heaven. Thank you. Vi ngole atua, ya, tapina ina le kalesia katoliko lutso. Ya, mandisio. Fuafuango finangalo yai. Wangao si kau kusi pakau ba, wa au yai maku pada ngana, wangalo laku makan, ya kemudian abang agawa ni mai tu pak moi, sebab ngai labai, kau ngapai dong mabi ingau dia kuat, ya apa ngau kau kial mai makan melini, maka pilih aku bisa, ayah mengingau kau pa, dia ngali nei pada lo kau dia kuat sama kau pa kalang dia.
Ai o sunga. Na tua lewa fiso tai mai TV. Ya mole maulia. Kalau kata aku, bayar lele, asal batu elo, opo ngalo pamolu, ngale. Savea Latafoti Petelo Vaomua Latafoti ya walopa tuai no nasu abstai de tua mogea nilesa ia mo ila toa mato ye nile kalmeni abstai ya oi malfata matato pana umu le ai stai mi kala urawa toto tua tato pana umu ya bawa yo to noticia ye se tati o to tu vai tawo bele mo por sua contra bela yo tala por sua la vaya lei vaca bata vale para un sino toi fua me maria Ava noa nei mo sui o ainga poto au Savea lo tu ava noa nei mo mau ya wa foi le fionga diakon malau tu maftang Teni o manga ruema Petelo Vaomua Savea le aualesi vawala. E te mina umana whaina mawha unga whatiakon. Ona saulen whaithau pālangi me Amerika. Whatunuina leo maua e whionga le aki piko pō ia alapati matailing. Mate au auna i le whaithau pālangi Amerika. Sau e awaula na whasa moa. Whapupua i le tala. Umolo leo na le matou misa. Fia le whaithau i manga luenga. Ia maisia la se o tamaua e. E songa lo na mawhau. Ya me se polo na lo falta single five out. La to foi la umal misafe men five out ya ta. O le ale fasa mo le upu foi le work hard. Fio ma fau ya mai foi vai le ngeki akong. Yo fakula la wo fionga patele o le songa. Mo lo le na fai o le mato misafe mai lo le patele. Ohi fa fetai i diakono leola songi patele o le songa e leo leola songi o le songi o le upu latina leo le songa tata usu fatasi male pes fa fetai la inga sa Savea o le no sau nei le sa mori mau ya e wa fa alo mai la inga sa Savea aingo save sa ia moe umai tau la inga sa Savea o te sau e faise mori mau ila ainga fai masio la inga sa Savea alena to te sau e faise mori mau ia mol mato awa ongo le fio mai la fionga ti akono ya maselino ile mato o senga ti akono o le la fai au matu le lua lea ia malia la fionga ti akono ia olena tu e fai tu la ia le la tu atu le mol mau le lima i tu la Tata usu fatasi le pese foi lea. Tasi le loto, tasi sau. Tasi le loto.
tasile fatu, tasile ainga, ile langi waya umaya, etotule matatalo ile anganga pesoasoani itatoma ina iatasi. Aftai. God is good. O Petelo, o se tangata leanga. O Petelo, o se tangata e tumu i ona vaivainga e tele. Lo wanga ngai, o te whamanu atu i leri. O mea mawhoi o te tonu i ata. Ave ale whamanu i le tua. O upo ai whai filime pultu, mea na tawilo ai malo. A e pa ia le pai folanga. Sua le tuli a wale li o ainga. A uman tatou whaia me le lei, il tangata ke visiano e alofa ia Yesu. Tatou ave le whaftai le tua. Whawhetai le tua, o le ola marsoifua na fua e isi o tama. Whawhetai le tua, o ta leni maanga waa na fua i lo tama. Whawhetai le tua, o lona loto alofa, i ainga o kalameli, ma ainga o lausa Savea, i a maise a ainga uma, o se o mātou ainga. Pa mele maua sangata o Agustino. Le vina la unga il tia kono la na la unga mo mo misai ne sel mana ia. Ina ua u fa u sau ne o lotu ai. E lei filifilia e le tua ni tangata anga va. Ai na fa anga va e le tua le tangata fata va. O tatou ye e le lofa sa mo wa o foi le o se sa mo. God doesn't call the qualified, but he qualifies the calls. O te whaonga upu e lua e tau whaia se mori mau I lau tama. O le aggressive, ma le assertive. He's the man of aggressions. He's the man of acceptance. Whaimele maua sa fotu. O la tou na iloa I e sa mofena nui. Ta lue la tou nanu vole iloa. Ta ien sa fotu nei. A o le maua totu. O Levi Saleimoa. Na iloa I e sa moa ma le tu malo ne fena nui. E popoto tele ta maito le tatou nu. Me vole le lau tau whamatala I upu e lua. O le aggressive. O le memol tangata e a o ina ita. E ita whawale valea. E ita mawhai me le te tau o na whai. E ita ia mao ina so na lafai upu. Le ta ue ta tau le whapalangi o le violence is not okay. Assertive. O le tangata e ita no se mele lei. Fina finau se mele lei. Finau ina ia mautu ma ia mawaa se mele lei. Le se senga ia upu e lua. O Petelo Savea e maua umai mei e lua. E ile taimi e ita whaavale vale ai. E ile taimi e whai aina whai unga e lele lei ma e ta ape e tangata. E vole taimi e sa wai pe ona. Sa no vole te usa matua. Tātou morima uma wa ilole nu. I loa le tātou pureanga, I loa foi. E le tātou e kālesia nei. Ma so se mea ngalue. A o se tangata e tumu le loto alofa.
O se tangata e whai me lelei. O se tangata e tausi ainga lelei. Po le alava lona ita, po le alava lona vaivainga ma lona leanga le no tau atua. Ao le loto sa vea, e le manao e whale tong se mea. E le manao e whale tong se mea. Ao ina tūle tō sa vea, o le tangata e whai melelei e tausi whai whiau. Lau whaftai Vaomua whaftai a kalmed, mal whanau. Ma lo kalmedi le toa, ma lo le loto tele, ma lo le lofa, pile tau tala ni vai vai ngolo tama, ai tolo pulo yawe, tolo pulo, oyo toa, ya laval mesa yai, le fetafe inga o le ainga matulanga na yai, a lewa, hoti a Petelo yo au. Leo oti a Petelo le losakala meta wo mana fau. Wala wina yo lue le tua i le ngā luenga fa diakono por fa faifeau. Tau sia loto e fia, te le nganga e fia. Le tolo pulo kalameli pio la fangalo sua fa pio. Ono le sua pole na fa ingo ai. Mai fa na wai te le alu ma ave so matai le lang. Ya, fa waunga luenga a lotama a lofa i lotina mai se mulu ma falenga ya malesi vaenga la iti ai te watu se ingoa ma peva lo fai a waula to nga luenga fa ftai lo to wa lofa a ftai lo to wanga lelei a ftai lo to tausi matua le a wai una to nga luenga ma lo to le fa longo tinga. I love you my brothers and sisters, well done. Keep doing the good work that he taught us. Malo aviele li, ole sunga ya pio, ya, ole te tonu e fa unelo na tufinga ti akono, ini ukaso ya Australia, ya, te talo pia moe, fa waunga luenga, na vala winai o matua, ya, mai se foi le vala wino oe. Afta ya tu le aingo, lau saftelo, Fio la losina futialo semau, futulele lo keni, mai se o ta auso, ia matua whawhine. Ma lo tau loto te tele, whawhitai lo tau loto whamangalo, whawhitai lo tau alolofa. Ia Savea foti la whaele Vaomua, Petelo. Tele upuleanga, upulele lei, masani no whalongo ai. Tei me malanga tui New Zealand manonofo, whai whalawelawe le mātou ainga, whalongo pe utali. Alan me sai ai, angungua sakalia, ono lotoua, lotoua lolofa le whaltua. Ya, mai a upole atunu, ma upole tusi, amu ia le tangata ma le toa na te pulealo na loto, ilo le toa na te tamawhaia e le olo. Aftai, le nganga le whaftai. Se mau a ftialo, pelpa i tatu ainga, a mangalo Petelo. A mangalo Petelo tau manu malo, wau tau manu malo. Aftai atu lainga sa Savea, le pose lilo. Le pose lilo. Milena leo no usua tu le pese lea, tasi le loto, tasi le ngang. O le feau na le, bala ua le tu le tiakono, wa yele tasi anga o tātou. Whale tonu ai le toi tau whamatala mai mau pol teimi. Ile se mea tātou te toi tilo i tū vai vai. Ia tātou vai i tū le lei. Me lea malo whaftai lo tau loto tele whaftai lo tau tausi o le tātou matai. Whaftai lo tau alolofa le tiakono. Ia, malanga ia le tiakono mani o tātou vai vai ngā. Ia, ai tū mau tātou le whalfani. Ma ia mau e tātou le tasianga. O la Yesu na. Ia o tātou momoe, tātou ngā lulue, tātou whewhewai nei lalulangi. Ai o tātou wheala e le toitu o lo tātou wali. Ma fōlinga i tātou le toitu. Tātou sa tu fōli tātou nu. Whaungane ia wanoa.
Fatolu man ngau tala, ainga sakilialo alo maletoa. Mātou te whātou ese atu. A whaiwhai ua se o tamā, o manuka sta marianga, ua leanga foi. So na leo ma se i sau tau whaafonga. Ya, mātou te talo atu tātou nu, pai ele kalesia, pai ele tātou puranga, whamangalo si o mātou tamā. Lua Fesfulu 5, na walawina ima ua ma Petelo, i le tofinga tiakono. Te loa nao le whionga ia maselusi, maselino lo ngalua i lotsoa, o le matua unga vasenga lea. Talu mai le ono le fitu tausanga, e le toi whaiani a onga tiakono, o le tiakono i le kalesia katoliko, o le isi lea tofinga petsilin tau i le kalesia. Le isi lea tofinga i pitosili na mawalunga i le kalesia, o e whiatu le tiakono nei, ia, o le whata mao le mātou nu nei le vi. Se fulu tausanga, o mga lulue i Samo nei. Sa o ngalue New Zealand, ai ngā lulue Petelo, makalameli i Australia, i le nawa i tau. Na o maua tia kono i le ni taito o lua. O le tulafon, o le kalesia, e o mai umal tia kono malonto o lua. Ia, ai mau mai mau. Na maua le taito lua o te le lopo lal mafuang ia na mano no fale le mafale yuka le angole ke lo sia mana maua ia e tele aina no fole tamama lo natali mate misa so mate vevesi so ia ona e pe anu fai atu e le fai ngofie le nei tangata o Petelo e leo se tangata fai ngofie ai fa fetai le tua po le amalea ia na whaiwina le maonga ma whaiwina i maua le lua Fesfulu malvalu su fitu ia ma manga lulua i Samoa i tausanga se fulu mo tupu tausanga ia o manga lua i nei. O se tangata e te lele loto, o se tangata e whau ainga, ua uma na tanu uma e Savea, ia loutina, maona uso, ia maona tuangane. Le fau hoa i lona ta uso, ia ua uma na tanu uma e Savea, toia o ia le toe, toia o ia le toe. Ia le lofa leo le tua. Whaftai le tua, i le ola, ia ma le malosi, ia na ia fuai mo lo mātou tama. Le ua manuia ai se o mātou ai. Ia, umi se mori mau, ona e ustai foi ma popole le tiakono, o le 5 tamatau o le fionga lak pikpo, ia i te i ua whatea. E ilme le tupu i wawala, wha umaila mori mau, ia nsau leo, o le fia usul pese lange sa Savea. Na walau atu ia leisi vaenga la wafkas. Whamole mole fia mosong komenio wale mawhaina sau i le misa. Ia, o fatu lea Petelo o manga loi wawala. Lela wale avel komenio le, ia alu e au auna le misa fe mai ale. Matele ai le na so atoa, uma mali misa matele ai. Mai le ai, kao, mao le. Ia, o le lo matua voi. Ia, kau kalakala asi lo matua palangi. Ele ka ua kol fai ua lo makua. Wa kwa lea, se i whapea mai whale lo makua. Au wha mai se i puki, po se masi ua. Fia ai asi o anko ia walo, anko i maua le mai suka. Pe wha eka nga suka le whelua i masi o anko. Ia, o whakuro le iai. Ia, ka ngai whariko mingio i ang kauro lea. Ma ke vai akula, ka kia ma le poupi ngaki. Le poupi ngaki lalo le, lunga lau lau lo makua. Whakuro le iai le. Mo lo whakuro pe kelo lo makua. E whaianga ai singa mapi ngaki, singa mea se ingo ai le whala au, o ko se polpi ngaki. Ma ai a le polpi ngaki umalele. Ia ngā, whakuro le lomua whafkai kele al whalalo, whafkai marie whoitina, ua ma ai a lau polpi ngaki. Ai malam go, no worries. Au al popole tia kono. O lau whanau, e o mai a yastona i uma. Ia, ma loma koe lengi ngifu. E kera lango mai masuka laki. O kangole miki le pingaki ai ku. Miki sukalaki ai ku le pingaki ko kongo le po. Ma ngai ye me mol ayo le faul ka makua sot. Ole ma ngai ye me mol ai faul ka makua e mangui ai so le olang. Na la mangui ai maki akong. Ya ka koinga la vale mo mau Petelo o le tangata leanga fa mangalo Petelo foi.
Ia, o le tangata e alofa maloto le lei. Ai o mai kako ainga la usul kako pes. God is good. All the time. I love you. Le fe markia kongo koe fa popo se si kulau fie la bun mau. Ja. Te manga. Te lau ko pese pe o iska ko pese. Ja. O mafuta. Ah. Sai le fionga takono mo le mau ya wa fo ya tatung tama ya la vanole nei mo le suyo la inga poto yo sa kutialo malangang fa alwal a mai alia vi inga le tua tatou pese ai ya sa nia e mane male au fi pese. Kuronga le fio lo fionga ile pa ia ile eukaristia fio ile fionga ka koli faola. Kuronga le fio Maria Immaculata ma le ainga sa. Le ainga pa ia.
Kulaunga la o fionga ki a Kongo. Kulaunga le whakapaia o le maoka o le kua e osia e le kaulanga. Kulaunga lava. Okay. Mua ngō whakulau aku i le paia o le maoka. O le paia ia whaingauranga paia le kua, ka lolo o kou paia wa o le kua manong whinga ngalo. O ka whakulau aku le paia i Paolo Mangafa. Whakarua fo i le paia i se Paolo nge maku, ainga sa Savea, kulou lava. Le paia i au whai pese, kai pese, ma le paia e kalesia wa fio le maoka nei, ia kulou nga lava o kou paia. O le mako kula i aku, ia ai o ke ia sainga le ngasu o le kai au ma kau su e falala o le lau, o ke fia pa ia le pai singa o ia le wha moe. O le wha moe o lo kule i aku e whai au masui o le ainga o Kalimeni. Ia o le kua whiwhinge la ikiki lea o i Makau. Ia a o se uso la ikiki fo i o Makau kua whiwhinge. E whai la u masui o Makau uso, Makau whiwhinge, mo Makau ainga o whea mea o whalongolongo mai ai le laulangi a koa. Ia lea la whai au mo lako sui. Kaua o se moni mau whakawa. Pei o ngai ai mawhukanga ma lea fionga ki a Kongo. Kulou le trafa Savea. Ai o ki kario Kongo. Le ai ua kuua le malo ki a Kongo. O iei upo le a kungu. Ua ko le kimu o ka whea le ka ofi wa ngā soro au o ka ape papa. Ua kuua le malo le fionga ki a Kongo. Walangi ai maoka e fia e afi fioi ai ngai koru. A o seusu ngā whonga le whare koru man ngā ukala man whakari ngai alo akua. Mai pai mangingi e pa ia le kuri ngā si a kufu malele. So kofi ngā alo, a se ko whae pa ia ia ke kou ainga. E lau kari kounga. O le whinga ngalo kukasi o le akua. Awa o le memongi. Kele ka ngaka se fefe le me leo le oki. Awa. O ke wha amuia i ngaka ua mariu. Ua leo ua mapu. Le a fo ia le. Fio le mangawa le kua le nganga i le kua. Ia ai malolo le lange wha wapau. A le a kako ke oia. Pai mai voi kala ko inga. Pai fo ie o ki ao e ora. Amuia Savea lo ka opa le a kako ki ngai ngai pisa i runga o Savea. Ia. Lau fionga ki a Kongo, Savea. O le kako mawhukanga, ia, lau fionga ki a Kongo koe kuuma le kau whako esi. Ia, e ene mako ka kinuma, e kasi ara whaamisingonga le kua, e whaamisingonga ka kou lau lake nge. E alua Savea e whaamisingo e le kua. O ngi se mangi leanga o Savea, i kako mawhukanga wha lau lange nge. Lea ngā le kua e, pai al fam singonga nga au kako kilo po le a se le leinga fai le kaka o Savea masalo o le rua ia ka mai ia le ru ngai ri o ke le mafuka le kaiminga pa ka sai ka le meli Savea ile la mafuka ngai a wala ngo ka wala o Savea o le ave fua ka ua ale Levi Saleimoa. Ai sea. Leango Savea ngā alu whai aonga. Ngā ulua aonga. Kele ngā luenga le leisa alu e Savea. O le ale menga whai. Kai sami i aile kua ai whai mai kangaka. Leango ka mai ki Saleimoa, ka mai ki Levi. O le ngu e aka mai poko. O le mea ngā lenga kau ave Savea. Whapela kangaka, ai o Savea o sa kangaka, le ai, kako ke kilo, leanga le amionga kako kilo le leanga, ngā mai le lua, a kuhu le au ngā kangaka ilo ngu mano ngā inga. O le ngekama,
I la mafkanga kambe. Ia, whaiala ua ia, le wape. Ai whakayaku kia konga, ia koe kūla uka whakwesi. Le ai pea ngā mako whaiaku, le si whalia kongo o Savea, i mako mafkanga. O Savea, o le nganga o le kakaringa o Savea. O le nganga mga o e whai a inga li lei. O agi whaalawe lawe o le mako a inga e whai. E le mga o Savea e whalia kongo. Ia makarmeni ma la whangau. I whaalawe lawe o le mako a inga e whai. Aisa, mga o e whai ia li lei le a inga. E ero ka konga lea ua wala au lea ko ia Savea. Ia. Io ia Savea. Ia e whaia le aso Savea. Maso e whaali le iangi a inga o whaali kongu. Ia. Ore mako kala. E le asa mako kala. A le mako mafukanga ma Savea. O se mafukanga fia. E fiwa Savea ia whainga. I raisi se kingotis. Ia. Ngā lau ko whakonge. O le mea mongia. Sini o kago ia mako. O malor mako ko finge i le lava ma Savea. E di ia la le kua. Ia o ngā alonga loko kele. Balonga whaamaongi. I la whaamaunga whai. Ka awa vai ai le kua ilo. Ia leo wala au le kua. Ia e kua ia ma le whangau. Meli. Mau kou le whangau. Ma lo le alolo whai loko kamaa. Ele kere ni aso ng mamafuka i markaka ni Savea. Ai o nga o whalonga mai i New Zealand o mai mai Australia. Pai mai o le aisia o ngā ua maua mai e fo mai ba leo koe umi. No sa waila. Sa wailea malo mga ko kisau e. So sangi ko finge ma. Pai a o masui o le mako wainga a koa i usa ma ko whafinge. Peka yangi. Mako o mai ai wala au mai ni mo le fa malolonga sa fai e vaso sa fai e fa malolonga le no vai a saber ka fi lua ko luaso fa aso le fa malolonga le ambaka nga le kua i mo sa venga pa wa me o le ko ka fi ke u pau au sa van o wa fai uma ia o nganga Savea wa mawal si ko nga malos yo Savea. Oi nga. O ke faamu ia Savea. Wa ku mai ele ku le avango ia Savea. Ko fo ia kwai masala moi me uma fai. I me kongo nga o ke fa kai ai ngai kama fa kai ia a o onga wa pe ang o fai ia sa fai Savea ia o nga fo ia kamai ko le mako wainga ko ngol mako wainga pai ka kusi me o fa penga ia ko ngol menga o i loi fo is kamai ko le mako wainga kusi dei ngoa fai kau le kusi o nga o kai ka inga maka mai ale fionga kia kongo ia le o val au le kua la fionga kia kongo a fai o iaingi fa le kongo kala meni mare ka ko wainga i dau fionga ia a we si le fia ki fa mangalo i mako na mako moni mau fa kai le lofo fa kai le ngalelei fa kai le fai ai ngalelei salo o le a e malanga nge ia wa na pe ya nga mako fa ya sa nga wa ka ko fa mafuka ko ngor ka ku ai ngai mau ka e pika ya ngai le ai lo finga ngalo ia mako ki ka ai ngai so mea skai mi o ka ko ka ma vai le o la e ko il porpala le fuefu le fe e ma ko mai ma ko ka ro fe do e mo la ka ko ku ai le la sa ma ko ka ro ya manguia lo fa nga malang ia ole ma ko mo ni mau le ava ma fa ro kele ai ko fa malu luak o ia ma malu fa o ia sa ma ko nga wa ka le ka mali i la ko fa fo nga fa fo i mai ia kialo kulele se mau kulele lo kengi ia ole ai no kunan o kalameli mal fangau manguia kele ko sa nginga o ka ko was soi foa
Ia o lava noa nei mo tau pese. Yo. Kaka ni pambon. Semerga ko kat. Meli. Sungai pese moli alo faanga ya pekelo. Nakako mafkanga ya sekali. Lo fakele mo e man faanga. Manatu le mafutanga oe mau o e manatua mai ita o tu mau ita i lo fatu Vaomua te talano ai Momo o sauce aso Tato e fia vai Sudekat Musua e uli mai lotua la upele Tele tua oe Sau songi Malau fosse e manatuai Musu e fuli malau tua La polonga Tale lava Afai olea Ha upele uala valenga Le fano anoa Ua foli mai Oi awe Lo fatu au lufiai Le ngasa Wale mafaina tine yalo fia vai Afai wa e fuli tua mai Le fia wa ina vai vai Musu e fuli malau tua Lau pele au tele tua oe Tau o sau songi O lau fosse ia mana tuai Musu e fuli mai o tua e malona Tole lava Ahai olea La upele uala valena Ahai olea La upele uala valena Ya manuia lang malanga Petelo.
Te afionga ia le au Petelo. A mai al mod maulea ia ona so mai le mod maule kalesia. Lau fionga te fono po stasi le kalesia. Pe a mai al mod mau ale au Petelo. E mua no whātulo, sapena tulo, pa fior tātou li whaolo Yesu Keristo. Mau whātoa lo whātfoi, tai il sa minga. Ia whātalo whātfoi le pa ia lasi wā fio ma. Mali o mai nei tai, nei a fi. Ia wā foi le tātou sa minga whāle a inga lea. O le tamai a Savea. O sina moni mapupu mo le mātou maftanga. Maftanga ma le tamai a sa. Le fionga le tia kono, mai a Savea. O Savea o e stangatai. Whaingatai le whainguhie. Salo si le fia fo le lo le tātou nuu ma le tātou marunei. Ia, a o le ngā whainka. E le awala lo. Mo se mea ngā lo moni mai ai. Ina ia whapea ona tausisi ma tausi ai le whanau ma le ainga. O se tamai tau tua le lei i le ainga. Tau mawhai ai. Whaama popo le ainga. Se malosi ma se sila fia nga te mawhai ai. Ia, kolona ia ngā ngau ta inga. Mus melelei au ale ainga atoa. O se kama fo i fia i meu kalonga. Talonga. Fia i le. Talonga leo le whātawa le polo. E la kumusila sa umale ako polo. Alu e auskali sa umale ako polo. Masala ko kumuru sa whakau fo i le polo. Ia o ngā, o longa ia ngā ngau ka inga i fia ka alo fo i e. Ka longa e mau ai long soi fua malolo inga ua ka longa ngai. A whaka vale le polo ngai koe ka moile kuri le polo mai whakong kongu le polo po fea iai. Koe fia kele ral ko inga le ka longa nga. Le ala whale ngā le mau longa soi fua malolo inga. O ngai fia le ka longa nga le whaka vale polo. Ia, o ngisi mea o la le kaua. Pau le mea, o le ko inga sa le fia ia ma ua masi o ko luai. Ile ma ko mafukanga. Ngo ua ma le longo inga ia ile. Fai poi ponga ka mai kai lea. Al ko inga ngau ia. Ia ka me kiunga. O nga ia le mafuanga. O le ua le mai kai nge. Ia ele loko. E se foi le kapu inga ia. O va pe ala ku ko inga ele ma fai nga ale ma lol finga o sabe su se lo ko fai ai e vai fo se pa ke le fosi nga ia mai fai pe ponga le ala nga o le longo inga ko inga ia wa lo fa le kenge ko rua ia nga sau muli fa ali mai le mali malu ko ki akor ka usanga ile ko filo ai mako o inga ngar ko inga ia ai fikai a mako ko filo ia i o i Amerika ma polisinga mai voi o le uso mako Savea o inga leo mose o masinga fonga singa mose sanga singa si Amerika nga malanga lo le ia i makifia awai ko mi hoyo ngase le uso leo Savea o ingalanga make mau ako la ele fali
o mafia o la mākou whelo. Ia e mako koe wako fo i le pusa, wale ai se si unga le akola e ka ko mai au. Wangi mor ko ingo ke lopo whenga usto e. Ia, o inga ai or ko inga a le fia. Ia, e mako se longa ua maliero nga whinga ngalo, ia ko a koe fo i mai se. Ka mau popo se mea le. O le ngasi mo le mau le mako mafukanga marika maa. Aore ko inga ia e whai a inga le lei, fia e. E ngau ia i onga kua whawhinge, mano ngā inga, o angi mea sa whale kongo e kam whai lawa ia e whale lei. Ia, o si moni mau pupule le mako mawhakanga mana whionga li a kongo. Ia, Savea, ia, salo haurengei a ka wale yaso ia i keiminga e alua kuai, ka whewa ia, o ke loa se mea ngai ke alu iai. Ale whaalawelawe o ngau o ke whaaloalo ke le i le au whaingalwe ngā le kua. Tō se ki a kongo por so swangi whai mai. Ia, ke pi ope whale kongo. Ia, o ke whaialawa ma le whamaongi langa o le au ngā le kua. E kaunga o whaaloalo ia. Ia o ngai poku ngā awha ngā po o singa moni maunga le maa mawhukanga ma le kamaya Savea. Ia, Savea whaafkai le walofa ma le whamaongi ia maua ma le whangau. Kai lo fai ainga le lei, le se me fale kongu i lo ainga, a e sila fia. Ia, o le mako kalo, alo fale kua, ia whapea uma. Whaulu fale lo nganga i le malo umo saungia. E ia mo nganga uma we whakua kua ia ke ia. O le mako, o le maupupu, le nei tula manguia, kai mi o koe kako mawhukanga, le ngeia whiawhi, soifua mai manuia. A mai ale mo mau le kalesia tantu talo le vaenga e lua lo srio ia mal pese usaunia le kalesia mai lo tso ia o te faturo watu le fio fa lilo tato li ia le sakala meta pa ia le Eukaristia, pa tulo watu fo ila o fionga le taitai o le sauninga, o fionga le tiakono, mesel pa ia le o whainga luenga titofia le atua, a inga na lua, fionga le faletua ma le nofo alo, ia masa moa o potopoto. O te tula i le ava ma le minga wai, ia se faise mo li mau o le kalesia, ia fatase tuai ma le tatou nuu, ia tu sai ma le tautua Savea i le kalesia ma lo tatou nu. O la Yesu amu uia e woti o i leli. Pe a whai e ola pe oti tatou o tangata lava o leli i tatou. Le au auna le ie ma le whamaoni i nā e ulu whale maia i le fia o lo wali. O le au le talanoa atu, i tua atu, ia ono loto tangata i mai foi ono tō whinga le kalesia o tūra i mai ai le whinga te whono. Ai o lo talanoa atu i mea sa o wa ai, pa moli mauina so i fua tautua, o le fionga le tia kono, o le whatalenga ia Savea i le nava i tau. O te whatusa ina le tamati a kono ne ia Savea, o le toa. O se tangata e te lele fatu, e whai ai lana tautua i le kalesia. Na o matauina ina watu ua le malo le teitei whono sa iai le fionga ia pātea a reta sa iai nei ia le tamai a Savea. O no Savea ma le whaletua ia kalameli e tele nā umau ia tunu mamau e whaatino le lava la tautua e ala la mata whale. E o mai lava le teimi nei o lo tautua ma ua faa ua wina e lo la alo le fionga ia Savea li ipio le matawhale tasi le nei paututoa o le kalesia tasi le nei matawhale ola o le kalesia o se tangata wha mao popo o se tangata e fia tele ia le ua tau wha fonga le tele mori mau ele se tangata songa langa so no fina ngalo e ngu lava Savea
ai tala noa lava Savea i le mea na te silafia o le mea sao e te tau na whai. E le alo ia le se fina ngalo Savea i se mea uana langona o se mea e sao i lona silafia o le mea e te tau na whai. O ai lava lani fina ngalo e whatu i esi e fi nau lava Savea o le mea le te tau na whai. O se tangata tautua malosi le kalesia e fia fo e a wai i tele o mea whaia le kalesia. Ina ua whauina lona tofinga ti a konu. Ia i le aso le lua i aso sālawa ina ua fio mai le fionga ti a konu ia Savea Petelo. Ia ma a wai le taulanga pa ia misa ia na mawhiloa. No wa ia luna sangi fia le tofinga. Na matala noa i tua i o whai atu. Savea, e te leo no mea le tia konu, mai aia, e te ono mea le tofinga pātele, tofinga pele Petelo, ia na matali e ale i tua i o ma le whionga le tia konu. O te tonu whai o le nu, o ana tū maana anga o lo whātino i te tonu le kalesia. Sa whātino fo i te tonu le nu, i lona suafa Savea i eli sau whainga matai. O se tangata e matuafi naua, e le tautala e le si soolo na va ai fi naua Savea i se mea na te silafia o le mea lava te tau na whai na au mau ia tunu mamau peitai ane ia e le o pofoi mala e i le whaamoe foi lea i nei mea tau whanua ma le fio anga o whenga se i tūrou le fio anga o tā ua na malanga mamau mai lava Savea i nei ti ngā na taungatā pa sese ma wheo inga sa le tu uai aisea o lona loto nu o lona nau i mea sina le nu nei whaoa e ala le iana ele le alava na sau ma whaatino lana i tu le ana whina wina le whaamisinonga pe ona winga na sa o mata wina i tutono le kalesia i lana tautua puno wai sa avea o ia ma whetu pupula sa avea o ia ma se tase o whaataita inga o se tangata watu ina atu a toa lona se laupa sene e whaatino ai lana tautua i le kalesia ai maise se o tātou nu ia tātou malama uma le tō tele ia o le whetalainga ia Savea po le whionga le tia kono o se tangata ata mai le poto salalau a o lana tō wha malana whautautanga sa mōli ma wina ma mata wina ai le tausinga o lona ainga uru fale mai whaatino lana mata fale le kalesia whapea fo i lana monotanga le tātou nuu, lana tō whā le nā sā tausia le nuu, o lana whau tautanga le nā sā tausia le nuu. I te iane leo o toe fo i atu ia le whionga le tia kono, e whtalainga ia Savea, ma toe whaawa wina lana tofi, e ala le tofi whai whiau tofi tia kono, i o le ala leo mātou le toe mafuta i loa le sau whainga matai, ia ono tofinga ia taluai manu le taimi, ia pia fo le nia wanoa, ia whaafonga mai le tātou tamati a kono Savea, whaafetai tautua, ua se tongi a le seuna langatila, whaapulou tua lima, ma lo whai o le whaiva, whaafetai tele lo sao te tono le tātou e kalesia, whaafetai tele lo sao te tono le seo tātou nu, ia o le a tāpuai tātou mātua whaleangang, o le a tāpuai tupu mai o le kalesia, ma le loa mata mai maunga te tele se ia o i maungaiti. O le a tāpua i alo ma le toa ma sa tiri alo, wa tua ma lona ngau tāla ma le whāle tolu, i lau whai ngā malanga i le toi foi mai. Ma tu talo whaatasi i le atua, i a whauru whale atu, loa nganga i lona ma loa e whaavavau. O le a whaile pesa Saleimoa, o le pesa Saleimoa, o i uma lava Saleimoa, ona o le ma ua Savea voi sa whai a onga i ngau tāse vai, tesi vai taupe a, ko sa nganga ea sa unga. Ia e ono winga o tangata e ula vale ia e loa uma le au mātutua o ngā luenga ono le hote ngā lue ai ia o te whalongo longo ai e le tautala a mutua ula vale ai le fefe seis ia la tātou pepesa watasi tātou Saleimoa ia e momoli a tātou lo whaanga ma tātou mo o ngā lofa tātou whawhtai ai le tautua o sia tamā i te tono le kalesia ma lo tātou nu Whaano ai lo uloto lo tino e ua vaiva. Vaiva e
tātou talo vaenga lo salio. Lo tātou tina pa ia o le sa mafutaina lo tātou tama. Ia le whiau male ngā ruenga. Mai se whaero na au au nanga. O le whio I whole angelu e whātonu ia Mario le alo le tū whai mitangata. Tātou te whātonga atua le lotu wha māgolalo. Lo mātou te mai le langi apa i lo suafa ia o mai lo malo. Ia whai alo finangalo le lo langi e pe ia na whai e le langi. Sia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Te walo whamaria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Te walo Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Te walo Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Maria wa tumo e karsia wa ia te o eleli. Manui o I whine umamo manui o Iesu o le fua o lo walo. Ingat sama malealo maleangang pa iya. Yesu e. Malanga Maria na le asiasi lo na inga Elizabeth. Tātou whātonga atua le loto a ngā lofa. Lo mātou te mai le langi apa ia lo suafa ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia le langi.
Maria Maria Nauli Tuage Tansi Matu Tata Yona Pune Malaysia Solomatu Siamin Maria Maria Nauli Tuage Tansi Matu Tata Yona Pune Malaysia Solomatu Siamin Maria Maria Nauli Tuage Tansi Matu Tata Yona Pune Malaysia Solomatu Siamin ia le fionga le tamati akon.
Ia mo moana o whaatulau le fio le ukalistia le mwhanga whaaliu lilo. Ia poe le fio ngalitia kono, pia foi. Ia whai taulanga. Tātou mafuta le nei pōi, pia whai pa ia lasilasi o wome masani. Ia wa tātou mafuta le nei a fiafi. Ia malo lava le on sa, tātou no vevela le whala. Ono le umi o le mori maua le ale ankole o toitu. Ia eso ia. O le pōnei, ia tātou te mori maua ina ai. Ia tātou mafutanga foi, mana soifanga foi. O si mātou te mā. Ia o le ama tātou le mātou mori mau i le whanau o mātou whanau. O mātou whanau, sorry, ia po grandkids o le mātou te mā. Ia o le avea ele tama le whai masui. O le se fulu ono, o whanau, o mātou whanau. Ia po le whanau foi, o le whanau o le toi ina nei. Ia ona o to telo tamaiti. Ia wale mwhai on awa i mamaile se fulu ono. Ia e leo o maile si e whai lātou masui. E to tasi lava le tamatiti ua balawina e le atua. Ia mai le whanau o le whanau si o mātou te mā. Ia papepo si o mātou tina. Ia lātou atu leo le matua o whanau. Ia e whai ia masui o lātou. Te lofa lava for use that name o lo'u ingoa o CJ o au o le ulu matua o le grandkids o le toina. Excuse me, my Fa'a Samoa is not very good, so I have to speak in English. I will be speaking on behalf of all the grandkids of Petelo. We miss you very much. It's very hard for us, for each and every one of us, especially for me and my two younger siblings. We lost our grandpa about 2 years ago, so losing our one wasn't very easy for many of us. But on behalf of all of us, we miss you dearly. We love you much. You will never be forgotten. And yeah, thank you. E o te misalo le avea o whai masui o mātou teine. Whaftai lau sa matua. E lau sa matua lea ia o te whai e peona latu le pot kalame. Ia e matua lava le mātou tuanane le wa soa whai asa avea li ipio. Ia so e le malimata i lau whalenga. Ia so e le mao lono tolu. Ia peta i ane. Ia peona o tau sisila mai. Ia o au lava le ta mo e solo. O au o le whai lau tusi ma le te tupu le mātou a inga. O le ave fe au ma le tau longo. O le tēne whai whalave lave le tua ina nei. Ia o polana tēne fo i whai lau tusi whapatoa i tai murinu. Ia nau tau si le whia tua ina ia sa whainga luenga i tai murinu. Ia le rasa tama whai e watu wai iau. Ia e peta ane watu wai. Ia o au fo i la o le to se fulu le te tua tulu manei. O na o au lava e tau loto le to ina lea lana no mela o le telefoni. Ona wa ole te tupe pe ono ta ua. Ia e te tangi lola la telefoni o fa aku loa. Awa e te tangi lola la telefoni o te titi loto la numela e fo showa ele mea lawa vili mai e atea. Ia atali atuloa ia na fai mai lola ia lea o e whainga luenga. Whai kule ai. Mea bahala ia le lesis kala koe whaia. Ia se so o mai loa male, mea lai mana o ai. Ia, o au. Ia, e tali ale tali file mu, wale lei, whatatia mai. Se longo le vaenga lea, pola se tala, ia ona toi walau o toi lea. Po whea lale me alu iai pe sau nei Samoa, pe alu New Zealand, pe latu fo o ia mātou Australia, wa o ia. E mafuta lava ia i le uso matua nei o whalenga, ia whapea fo ilo na inga ia tanga loa Ioane. E no whala lātou whale. Ia e peta iane, e vili atuai o ia tia. A mea, mulu, le mea le whai, mea le fia whai. Po le ale vela mea mana oai. E o ale lafo ma le tupe nei ia polu. E vili atua ia ale mawhanga la lea wa whai ia umasui o mātou nei tene. Ia e peta ia e whai a se mātou mo le mau. O le mātou te maa. No usau le vai tausanga le tene whai ungo lava November. A mata te sema. Sa sau e lau ta whaonga. Sau wale te sa whao Samoa au au. Hau whala ve lave a meu ke o mei Samoa.
au whalawelawe al pawala le taimi o sa o te tawhau. O sa ora pasi umma wa inga o ngofo kai wharakari malo. Ai la momuala o sa wasi. Au mateo mai. Ia lai whaatali atu lo te maa male umu o mana tapena atu vai au ma uona mato mai. Sa tapena matu le me ai whaatali ai mato. Le aso lava lea sa mato ai e lunga se tulo. Whai mai. Ko kongi la upasi se kakoe o. Au le ngei whakop kau ngu mai. Tau kia wale le. Saungi kau. E ke laku la. E ngofo i au kilangi. Whaakari ai leo mato tina. Le alu wifo. Ngalu o le kilo ka whau la lokonga. Maia, mangai anga. Ia e kalo makua ia kia o iau kong. Ia ala wo whai a kwa le kong. Ai mangai. Tia wapenala na whai. Mato wall. Ia te sema. Ia tuui o si o mato tamale. Ia le au Petelo. Malana whanau. Ia e whaatani mai elo mato tina. Ia sa wapenala van whaatau nu ule la ta whaonga i lalokonga. I se tasi foi o wha moemoenga po le wha ponga foi. O se tasi foi o whanau. Ia o langa koe ka whao anga malanga koe aluala se si mea. Foi atu loa. O malmato tau sanga foi ai angwali. Sa whaile mata whaonga mako piriaki i le lato whale. Ai oso lo marisela. Wa sa whangalanga, sa whailanga tenu whangalanga polo. Ai mato wa ai atu. Wa whaile tonu lona manawa. Matoi wholoa whai. Sa whai lalo ma tapili ia ma fui vai. Ia, ai te uwhai mai te uwhialu whalmai. O aula, e whia ngai ia ma fo mai whapitoa le to ina. Whaktia wale lei. E o laso, o pola leo laso sa. Whaktia wale lei, se o kai au se malama laso ngafua. Ia ngo vili lola fo mai pe mo sa ua bango whawe wawe. E a vei, oi, tali mai le ali. Vili laso ngafua ai whamai fo mai. O mai laso lulu. Tope ala ia lea, la solulu mao. Ma te sa vali e te tono le poto le fo mai whapitoa. Whamai fo mai. O sa o e lalo le emergency. Ia ave sa o ama o e lalo na. O nā la le aso ana. Ia na a mata i loa. O na tinga inga le mātou te mā. Maua le tala. Ia ua le au ngā o na whatunau. Wa le vana whatunu mai e fo mai. E whaile whamma, ia ai whawhiki mai o. Ia o le vai aso fo ina na maua e foi. Ia ua mauanga ia le cancer, po le bowel cancer. Ia lo tupu tono lona manawa se tulou. Ia nuali la leo wha ingoa ia nguali. Ia la matano o Februari. Ia na a mata e loa na whamamawa lona toto. Ia pe whai fo ia na dialysis. E whai ala ia mea. Ai manga o e sau Samoa. O levanga ka oko nga po kalame whai ngai Samoa ia mei. Lea laua a maka o konga whikinga. Ai whamai ia o nga ia sau Samoa ia mei. Ia nga po kalame fo. Ia nga whai alme manga o ai. Ki ngā whai ngā marakaunga. Ia ai whai ia. Whafsoka i mai ngai. Arrange uma ngā appointment i ngai mga whamama. Ia kongi mapasi se umalasa ki ngā lasa. Ai mau mai la sumfua. Ia, le ngā mai kasi na mai aso e mawhonga kasi male afa. Ia, ma koe o, wo umawhenga wha apokalame langa koe sau ia au kuso. Lesi fo i, anga ia fofuanga wha ale ainga. Ia, ai pe kaiangi. Ia, le ngā whekau ia anga fofuanga. Ia, ma fofuanga fo i fo mai, pia sa talasanga i mai ai. Whai o le whina ngalo leo le mātou te mā. Ia, siri lo le mātou tā pena. Mātou te o mai manu o mawaso na malosi. Ia e vave alala ti tilo atu i le taimi na diagnosis. E ngai ia pena maua e fo ina ia. Ia ma le taimi nei. Mātona mātou mai ia au kuso. Ia ma le mawhawhau lawa pena tā ua. Ia e lunga e au lia se tema. Pe taiani ia lea la waua uma se tema. Toi tā pena nisi o mātou toi fo i ngā luenga whanau fo i. Ia e tuula mātou whātua tuanga i le mātou so matua ia whalenga. Ia ma le mātou tuangangi matua fo i a pio. La ua te nofo ne ma le mātou tina e tausia si o mātou te mā. Ia o la mātou lango mai lava i tale tausinga foi i mea foi whaatino i awao na ia. Ia o se tema la na o whaamawai lolo te mā na umana tolu vai aso whātua ule la waru.
sa malingi fo ilo manta ma fa pe foi alonga o te toi ma mai na ia o lantala ia te ale fai au mea ngai ke ale fai o ngai koe vave mai e lea ia pe teiane ia tolo o vai asui o ai o vidi mai ai mai te toi sau e afia o fai atu le o mankongi la pasi se ke la koe le pola solulu ka ngu ngā le vave au le stofi ai fe mai wa kuai kele ia koe sui a leo le pukingi ai koe ko kope mai ia ona le mana onga lava le mātou te mā ia pei lava ona fai atu ia e tele lava tala ma le mātou mawhitanga si o mātou te mā ia ai pei lava no tau sila fia o mātou te mā e tasi ale tala ia mātou ngofo o le ale me fai mai e fai pe fai ngatā pe kaunga kā po le a lava e fai lava ai a fai mai lau mātou tina se mea ia ngā mako ngofo ala ele mwhakadkad ai o e se sipe fai sankala ia o le mātou mon mauna e vea ia o fai masui o mātou nei teine ia o le avalau atu ia Savea pio e sau fai sona ia foi mon mau wa foi la tau mafutanga ma le mātou te mā ia ona whai o tuailea le mātou pese whaftai lava Mai ona whaatulau le Eucharistia, fia lau whaingaluenga, mai se paia las, mālo le onsai, wha mālulu atu, tele lava tala i manu i titi tala i mala. O asu wha penei i le uma fo i le fia pai moli mamu. Whaatulau fo i le ekalesia whaatawa asio tina paia o Maria malana au tau. Sina tala pupu e whai e masui o le whanau tama le tama nei wa maliu, o a ue unu matua, sa wola lava i Levi Saleimoa, sa mātou whio ai fo i le ngaluenga, whaafsosani pe na mātou iai. Le a whapupula mātou whamatalanga, te tonu o vela whala. O le tama nei o se tangata e whai ngatā, lea sa māua i tele leo moli mau. O se tangata e whinau, songa ai le songi. Sa maua e le moli mau mua sa whetalai e le tōwhai a Savea e ne kosi. Pea le tamā, ia e telefoi o na winga i le vāo lātou le au uso. E toa iwa i lātou, Savea kosi o lo tutoe mai le whanaunga le atoa iwa, a le tamamatua ia le autuli wa lesi Savea, ma le tina ia whasoa. Sa o whalongolongo foi le mau. A isi sa tua ia i lava noa. O le tala lava lo tamai a tia. Nga le whalongo ma tilo. Whalongo ma tilo. Pela ona mau e telo isi mau. Lana au nanga i le kalesia. Pea fo isi ana tautua whātawa ai te tono lo tātunu. A mai se le i tū malo. Sa tele ona vai vainga, ona o le whainga tā o lana au nanga. E le ai fo isi esi e tasi. E atoa na o le atua lava e mau ai le atoanga. Sa saunua fo i le tamai a futiana. Ona o whalonglongo mai lea, ua iai malesi vaenga o le whainga moli mau. Ua mau o le whaamangalonga. O vai vainga whale ainga, le sese whale tangata. A ua tu ua vanoa le atua ilo na lofa tunua, ua mau ai le whaamangalonga. O lau tamasa soifua mai sa ola mai le ekalesia me tisi. Pei ona sila fia. Sa tu fisili pe ai se alava na liliu lotu ai i le ekalesia whaatauwa a Maria malana au tau ekalesia katoliko. Fas fulu multupo tau sanga o tu fisili. Ai no mato toi fo i mai le si ngā mai. O lo mori mau le fionga le tia kono ma le auta iala.
E le misi lava le kominionga, tali suanga le tino ma le toto paia o lo tātou li. O lo afio whaari lilo le Eukaristia. Pau lava lea o le vai fofo, na fisosoani, i le taimi o lona whaatū, ma lona wha anoa noa, i ti ngā, o lona mai. O le tusi paia, o le tatalo, ma le Eukaristia. Pāwhitai a Maria, ian tālasanga moli lona alo, a pēa foi le tū a lalo. Leo whaingaluenga, a mai se ainga, tāpuenga, a pēa le alalawhanga, e Levi Saleimoa, ma le tū malo atoa. O lo tō tele foi nisi o mawhitanga, ia tunu i whafo, sa whatasi e le te maa, sa tau whai momoli mai pēa le te talo, ma tālusanga, i o mai le taimi e whio mai ai lo nā li, ua tā pena, pena whetalai ai o ne baptiso, tā pena le ala mo le whio mai o le li. Le toi upolo te mai a te au, whaafitai, wha mole, whaafitai le wha aloalo. Ua ia maua le loto salamo. A tono le whiau tonu lava lea mo i tātou mo le nei asu. Ion toi sauningo a mātalia nei a whiafi. I tātou maua le salamo. Pei o le ala le na whio mai ei lo tātou li whaola, whalava au lungo le kulusi. Ia maua le tangata anga sala i lana au au nanga i longa vai vainga le loto salamo. Ona maua e lia o lona nofwanga. Pale o le ami o tonu i le malo langi. Whaafitai mai e manuia. Ia, tui tasi la val moli maono si o tuangange leo tanga loa le mo moonga. Ia, o loo mana e whaina i o sui ma o mātou a inga. Yeah, God is good all the time. Yeah, pupu wan mo mau tanga loa. Whai alo leo e whai ma leo le uka mai ka i e se mai kongon whangau lea. Ia molo kakare ku aia. Usala a kau mako. O mako kakai whai mai kong. Yeah. O lea sa ufaru ngei au kau ele ri lea yonge papkiso. O yonge na ngei papkiso. Lea usau e whailanga moli mau. I ko inga lea. Oa, o maua. Oke, gofo le longa lua o le whangau. O maua foi la e kausia ia le longa kua lea mar ko inga. Ia, o le mako mafukanga. E file mu i o le whainga. Ia, whaila ala ukala, te ongo whai koe le umisa umoni mau. O ngā ori whae e ar koe inga lea ilo kangaka. Sau koe inga ingei e whai anga makai anga whai. Kasa idi umai lau wae ngai. O le kat dei masisi. Ai vili a kuar koe inga lea e mga o ke sau e. O ke makai, ia. Lea lau o maua ile suafa o le a inga lea. Whai mapinge whama. O le aso fo ila nga mariu o koe inga lea. Mariu kongo le aso whangau o kangaloa. Ioi. Le aso nga mariu o koe inga lea. Nga udia i fo i e kaka ngei kuaku. Ia, lo nga aso whangau. Lea nga alo ki fia ai. O ke le whangoa ngoa la. Alo ki fia. O rau o koe sau e au wai. I le aso o si o kaba. Ia. Ai. Savea, ia. O lau pule lea. Whaafikai mo kako mafukanga. Whaafikai mo kako mo lau ku alalo fo i awa ar koe ingangei. Ia e saurua me lei me lea. Ioi.
sa ula vea ko i foi ma ia e li masangi e lu ka kai ko nga kalangoa fa pea ia ai o le kalangoa le koi e le ai e kasi ana ufa lo e sau me le anga a o me le leila fi mai ko o ka se ba ngai ali le kau sam io ia le ala ua o pale ai ia il pale le ola fa vau le fa mai ko inga le ia ai le ausul mako pese ia fa tai mo la no Ia o le pese nei. Talona ano o lo mai se tulo te li fa longo nei pese. Ai le vai taimina to tale to ina fanma. O te latu asi atu. O la ia o ai ia yo angel papatisu. Fe mai vai na pese le pese. Ia. Ia. Ia le alanga wa o ia le pese wa lawi lo me fo ile. Le au fia ia pese mai ia la ma tau tama fai au ti ai. Te la kula kamo ia le baptiso e le leifo langa.
Na tō leo tātou iaile si ui o tātou sao ni ngā whale ainga. Ia i nei foi e fiafi. Na tu foi ua lava matatoe ia mōli maui. Mōli maui na ele soifua ma le ola o le tamā. E nao sina fono whapipi i ai. E ala foi le ufolo ne e fiafi. Pe ona ia ile evangelia Luka. Ia sa whaitawina mo i tātou. Tātou te me te tāsio ia ima. Ma fau loto ia ile tangata lava ia. Be o le wala au o le pangta sa wala au ia Yesu. A o le tali foi e Yesu sa tali ai i le pangta. O le aso ta te whaatasi ai ma oi po te so. Mana tua ti ngā la le ta oto ai a tātou tau le lei. Tua pua ngā la ta oto ai le manuia. Te le whawhati ata mai o le soifuanga ma le olanga o e soifua ma u whērua i ai le neolanga. Pea o tau whafonga ma tātou whanongolongo foi i mori mau. E le whaingofie fo. Le wholaunga ma le malanga le tamā. Sa whātino ai lana au nanga. I so se matawhai oi sa to tofi ai e le atua o ia. E le ngata i le ainga. Le nuu. Whapea foi le whiau ma le tāna le lei. Au ia whawhita uli ma whawhatiata mai. Sa te patau lai. E iei le manuia. E iei le manuia. Sa whēl wai o ia o le tangata leanga. O ia o le tangata ngasala i pe o oe. Ma. Leanga o le tofinga ale o le tangata o sise. Ma le leanga. A o le ale te me te alanga ai. Pe o le alanga le pangta. Lea li ie. Mana tua mai a. Pe a e a fio i lo mano. Wi fai lalo. Wi fai lalo. Le wha maua lunga o le pangta. Sa ta whiri ai. Sa eva ai. Ma wha atau ngā ai. Lona soifua mle ola. Ai no wam whai ona wha maua lalo. Le loto o le pangta. Lea li ie. Mana tua mai a. E lei whape Yesu, se i o i le vai aso lea. Se i o taia o lea o te pisi. Le tau ta pena atu nei vaenga. Ua whaia le mea wha le tonu i anca lea. E uia o la le whea ngai Yesu ma ti ngā, ma pua ngā. Le sasa ma le tā, le pale tui, ai le itu uai. Lana tali sa tali ai il pangta. Le so ta te fantasi ai ma oi i bautaiso. Tali lea Yesu. Tali ai le tamalea. Iona toi teini. Sa uni fo iai oe ma. Mai tātou uma. Tu le whamasino ngai whaia le tua. Me sa o tau sila ma mata iai, ma mātou iloa, lai soifua le atua, na te wha masino, ma wha mangalo, lana tangata. A o la tātou wala au whai whātasi, ma Petelo, leari e, mana tua mai au, pe a e fio i lo malo. Pe inga o le atua le a tātou pese ai, whai uai le nei sauninga.
whamaina tātou sauninga sui o le awanoa le nei mo le sui o le ainga. Ia mo se whasisilanga. Ke ngage foi le sole songa ke fonga mbal lo wa fongo pa iol ka ko e kalesia ile vi ngei ai mai se foi le ai nga pese a fio ku mo ko ngabenga pe a mai o mo mori aku ile fo fo king ol ka ko kama por va le fionga ki akomo malolo malo ka ko fakasi falei ya le aka fai aku aiga awase malua fiafi mol paiol kako we kalesia o le foi mai kau o le foi kako ke fakasi mangisio lo kako i kumalo ya paia ya ina kolu ya mai se foi dua kua mo ngala bat falkon ke kalo aku foi lo fionga ki akongo ma ina peste kai peste malu lo ko ofisa kako mafuka i fale fa pe foi ya sunga kai peste ma lo foi peste le kako e kalesia le vingei de la mosa kako fakasi fale o le foi mai kau o le foi e sula o fainga ruenga kofi le kua le fa ka fai kaulanga ma le fa ka fai kaulanga ai ke ngange foi kaulanga soi fua ainga kako mafuka fale kam fai kwaisi ma ko upu ya se ken bulimuli okay vala waku lo kako ainga ainga isa mo kako mafuka fale ai ke ngange foi ngisho ma ko ainga mai kwai ainga kawaanga ipaka falakai ya kako fafuka falei kako ainga sa Savea kako lau fakali mai ngaia pau man vanga le nga wasa ko me ai ya malo falalo mama ai falesi mako ubu alo Sile
le tama, ma le alo, ma le angang po ia. O le viinga le tama, ma le alo, ma le angang po ia. O le viinga le tama, ma le alo, ma le angang po ia. Ngalo po ia Yesu sili lo wanga malo. Maria po ia ule sawang salatalo fato atupu. Sangato Yosef foe. Niko sabelio e. Pesio Yesu le tama mea mea. Sangato Petelo sanele. Maria Immaculata lo tato sufanga. Iso e matou te ifum whafta yatu ya te oe. Yesu a furtama le alu ma le ngana po ia. So, se me alo fa kauwa ngei, ale ngei ko la foi pes, wa kuinga le fali kua, ya kalameli manu fo yalo, ka nganga le pai mau lunga inga lua. Yo se ma ko kala lea, e mangu ye kele la va ko mula lea. Mai ole taimi
Mai, ole tai
wa. Na ka foi no so mai de pu. Kom foi ya. Ka foi ma. Ka ko fa na tulu lana. Apa que vai foi pa. Kwa. Ele que vai ao foi pa malo ya. Kama ya tomo maloko lo la. Ya samia suka kai. Sei ku ba ku ka ku me ai sei fai singa. Fa siringa ya ko. Amaya ko na ku kala. Au me ai so ma ya lo para mai ko dia. Supa masih mato. Oya me ai la tu provai. Mas o dia dia tengah malam waktu cepat. Se foi sinal farao no Cristo mai poli. Ba mlealu mlengang ko ia. Pakoa mkako pangulomo awal kekala mayo dalam koyela dalam lomo maloko ka maloko ala maloko sisila maloko kuoke kulalas mama koyai koya kembali na kuchana kebe shuwa kulamu lauma sabe mgeni koyai ya mafumkama koyo ngeye pia ya mwana ko kwa Papelos pakrama, yang dangai, dia ngopayak, mang foi, foi vale piak, ya, aisa piangai, kiuken gayas, ong papelea, ole akan fayakule, leau meleau, savea mangei ainga, ya me se foi o se me alofa fakova, kau au ya falkua malolo mang malo ya kalemedi, ya, mainga ngalua. Wa foi se fa lo ile au fenga nga kofi le ko man ngai as ele ka ko ngia la ko ngaruenga ia ko ngi mai langi o ngaruenga ia ka ko ke fa mo le ngang pa le ko o ngai ku po i mungia ya ka wa se me fa ilo ai le ngang fa kai fa ko malolo mang malo ya kalmet ya pa pe foi pa ia ai ngalua ia fa pelea la sungai kai o saunginga la wa fionga ki akongo tino ya le kam fayaku se falalo malia fengoa
O mako le apa le loko le tu malanganu. Kawa ingo mako failo. Te nganga nge fiafi. Se nganga fafkai. Ya, se me mama fa ingo fia foi nga ulo lima. Le foi nga e de kele aguli e si ya ke oi. Lau. Me alo falea wa fa ke kusak e fia. E lima se lau kala. Ya, o fionga mankingo a maseringo fa kekele fa kai lo pau mai wa ve foi lo ko ma kanga fale a onga kemi o ko yai moa ya le a wa kiru alu mai nga ye mo mawinga ma mboli se fau a wa lo uso ye nga wenga fa kekele fa kai lo fionga ki a kongo male pa io le kalesia ilai kako pikongu ilai lo so ola me alo falea e kolu se lau kala oi omua pula wa sosan na kumai o yangi ya wa ona ngale mu fumai o ya baba ya kol ngai sumai le sungai le la wa ya le sungai ya yangi ya fa malu luak ya fa pe wale sa ongo fa langi inga lo suafi ya polo ko finga foi ya ole ale a fainga lea a ole fa lo foi lea inga ya ya yonge fia e lua se lau kala o mua femu ya soso Salo kako le fakasi ma le sunga sosoangi a mua ya le sai ko musanginga lewa ka au foi ainga falalo ya ole pai maru foi le ile sunga sosoangi a mua ya kwa ku oile sunga le fionga ki a kongo ya mkingo ya eu o se lupe falelea le au ma Savea man nge ainga ya ke ngange foso kako poro ya pialoma ainga isama ka ya le faya ngo kuo ilalo le si foi kemi ya ko fai mer kako ainga fa mamba wo umil kako sa ngingo la murimau o le vai ko ma fale ilau fionga ki a kongo ko ku e de masuka ya pula o pula le fiera ko nga akawa ko fale nga mai la ile ya falkua ya lau fionga ki a kongo malkingo le a mako le fa leo inga se suafa inga ngai fai masala danga o ke loa ingo palangi o ko falkua se me alo fa ka va le al kinga malolo mang malo aya foi le la ko mafkanga fa falkua o falkua le ya Fatima ya lau val la ngukun nga wavak oi lesi falkua medi oi lesi falkua ya falkua ya kolopa ya la pululo le lewa ka faya ku marka sala oi lesi yonge ayo la manga me oi swa la manga me o mau ya ole falkua ya ma ya la vai ka ma falewa oi la de la oi kai pis ya kai fumo ale kariki oi kai fumo oi foi lingo ngei oi foi kulo mulila oi kai fumo ya que congolais ka ko ki fakasi voi male fionga ke fongole e kalesia mailaio ka ko kuilaio so ya la usunga ke ya la vai ka mafalea oila de sina o foi female inge almoio makamai so ya ole ka ko wakule ai nga pese fa kele la sunga kai pese no ko ofisa ma ya mai se foile mamalo la nga pese ma ya vingo le kwa wasoia sa fai mai ya e sili la mosa ku ruan me kis ku korua ngei kakoriko
alu fai mai ko sau fai mai o sili me kis ku lua la mosa e ku koru ange ka koriko malkingo malau fai pese kai pese man mamalu la fai pese e sili o ko kaya pe a ko le ya ngi si pese yo ya lo sunga kai pese man malu la fai pese i loksoa ma seringo male ai nga pese ya o se me alofa fa ka vale ai nga lua mai se foi per ko malo malo malingai ko le ai nga ya e ongo se lau kala lau ko pasese ya fa kasi mal ko ka mafkanga Mas vamos mole poile kai pese. E mo moli ipe ave fa kai pese ro soa. Ya. Le ai koil ko ka mafkanga se yuma nga. Mo dia kuler ko kavale ai foi skaule le ai fafo. Ya. Sumai va ko ka mafkanga le fa mole. E fa casa levi. Ya. Ole. Sungal kai pese mal mbalo la nga pese mai le. E fa sai. Ngai o vi ya le anga fai kao o ko si fofonga e ko si ai alo marikoa fa pele ya ole me alo fa ka va foi ngai ya ai nga lua ya wa foi le malo le nga pese e ongo se lau kala ya marko ko mafkanga foi lewa ka penga i ku ngai palawa ku mar fa lo inisio ka le ngai fafo o mai se ka abo akul ko ka mafkanga le Oi. Ai ka ko. Ia. Peango fayak wila sungal kai pese male. Malu le inga pese. Yo. Ya, la pele. Ele hiu la ko ma wenga le ngo fayak o kaya o no merkas ya yo ko ya uila o le ka fayak ku se ya Keuda la sunga kapiango Keuda la foi pese. le ka fayak ku se me alo fa ka va le wa la sunga kapiango malo fa kaile ko mai fa kai kalengi wa mai ele kwa la sunga kai pese mal mambalo ka ko ai nga pese ka ko ri kongei salo kayao ya ole fa mai ko nga ben ke longo nga foi o kayao ya la fa pengao nga ka fa kwai pa yo ai nga lua ya mai se foi kapau ya wa foi se fa lo mo le aso kayao il pa yo ka ko ai nga pese ka ko ri kongei o lewa kau au ko ngei lau ko kau mafkanga per kong ka ofi ya o le ar ko mai de akua ka ko fa mo de akua mau ai se fa long manga ya mo lo ko malos sopo mo le aso akayao ya awale ka o wingol ka ko ngalwenga fai ya wa foile fai ngamalanga le fionga ki a kongo malolo malo ya o mako upu uma o mako baunga ka ya e fia mawangi vai or kama sei vai ai kama kikilea o ngau wa foi fe ingu le vai alo rifa pe kayange ko ya pupu vai nga puinga mai nguko sia polima ya e fa mo le ku e fa la vai se kaulanga le au ai nga lua ya suako kapau mai nga mai se kinga malolo malo ya kalmit mangai ku le ai nga savele amale fa ko kam ya o mako manga awal kamalo alolai au pu o ngalima a le ko pulpul kele le ko fa va venga me le ko fo bia le ko ka ya o le so na ke fa kumro awal pa yo le fa ngaruenga ya ma wo fo so ko fingal awale kala ingor fingalo le ko a foi le ko kawinga a foi fa fikao dio an ko fa kan an fa le ko ngor ngaruenga ai singa le ko pulpul kele ka ko ke mo ai ma ko ai mangu nge ya fiafi ya a fai foi le akwa ma pu ma kala fileri tangi mai nga lo ko malanga tangi mai nga foi le soi foi au fai nga renga kofi le ko tangi mai nga pa yo foi pese ya ola le au fa se foi ai nga lua sa ve le ma ngai ko la nga tinga malolo ya karmeri ma fangau soi pu mai mangu le fiaf
Oe whakoi na koe whautanga o kumara msisira kalama lea. Hai. Aru lea sa whaamas. Hawa lea sa vea par whautanga. Ia laga whenga kai. Ria la laku kumaru whai o koku i watua mara ko whai kauinga lea wau. Dai. Ia, whakera sino mingi se rama. Ia ma koe liwa koe lea. Ia, ia e maela. Ia, au kufa toa. Ia kufa kuku sa vea so tea. Aru lea sa whaamas e koe la whenga whenga. Vea la kufa muia. Aptai. Ya, lewa kasih kau kasih faukanga. Kalau magel baru falu ponu ke lo for ko fala kalanga le falu le fai mas fong kamul mol fong ki akong kai kai ka ko sanginga. Vai se vol besenga le fengal wenga pa ia le kua. Ya, bola ko far kua. Ya, ai mai se mabalu ai nga pese kol. Ya le lo loa o ngai mafukanga. Ya, pa ia le avea. Wala fio ai ngai kol man ngo fa ma pu walo singa malo mali koa. Ya e mamalu makuma wolunga ka singa le ko ngaka fa alanga ko masanga. Lo ngai lawa e ngau ka ala mal far kol. Balu si wor fangua. Fa ko nga sa vea ngai la mai sa vea me se foi. Pa ia sa kirialo lo ko wainga. Ba se o ka ko kinga. E fio gol far ko vi ko. Ya man ngo fa alo. Le ale folo mole mole ingol fa lo pe kula ngula fa ngalwenga. Ya o ma ko fa leo le nga fa ftai. Muli aku le nga fa kai kele lava le mau. Le minusia pelenga. Awala sofia fio ka ku kama ki akong. Leo malo li wof. Sir aku le fa ngalwenga ma ko makamaka. Te waku komu waku. Ko wa se sua ba ya lia ba pap. Wa ingu malia le fa selau. A kofu malemo le fa kangaloa au po le mau le minusia. Pa fa fa kaulanga. Afkai le mawalunga le lau sisila o make ke ma poe kama ia eu ia kala le lei mai sa ngai ma afkanga le o kali sual kalanga o mako ai o lau le lei o mako ma o nga vi ia le akua lo wanga le lei mo fa nga kaulang ia kaluai o le wa fa ko inga le so o lo mangaku le fa nga luenga ia fa penga vo so mako lo ngonga nga le lei le akua me o fa nga o ngai fiafi o pelenga o kuor malo sa kaulanga so fua ai nga malua akua leo pongsare langi sila fanga lo ka makai ko fa ku ku mo ko ao mo ma fanga ma lo kele lo ka ku kinga marolo pa isa ngo faalo ya mo vole lo kele ma fanga ya pa ya sa kirialo me se foi lo fikalenga fa sa o ngai ko wainga ya leo wa fa ma kafir ka ko waso ko se ku pala wala fanga wenga lea ya marka ku mafkanga ka ko ia fa pea e ngai fitalai ya sama ko kala le ya manguia kele ko sa ngingol ka koma kele ko se ngingol ko ma ngai pat pe na lo ko ma fa ko mo wale se fa yo kala nga yo au pa pena ka ko mu e mai se ni ma lo ya ni ko ya se ko ka malo ko pa kai no traina kula so pa ya ka pa Oleh, tak kau ada lo kerana. Jadi lah, air kawan. Ya, ada mai kau saya pakai koyo kerana. Ya, mau kiri pada kono boleh. Air ngapakan? Ya, oleh, mai kau makan dia, mau koyo tu. Tak kalau bayar tak, kena jai. Ya, kita kau boleh umam gaya. Kung pun kau ya ini pasti dalam kelas lewat pemakai marola melon keren pula ya ayo bayar kaku pam kaku 25 balau lu kau kaku kalau kaku komabaya ini ya pak pengal sopolo kumpe pun kaku bola kayak apa yang lain baru lo pakai dia Baik, pertama beliau melengah paya, beliau boleh lei patu lo bilingan sebab semua tu baik deh, patu kalau pulau sama lo patu sebab saya ini fiafi orang berumah, uafoa ini aina, boi patu, ai mesmo lo kali sia, patu kalau yang berumah tu fatu, lo latu tu sia. Kono sila ya joe apa ngade pa mai se le tina pa mwie le ai mai se foi nga balanga lo matu ma e foi se taia foi pele bi inga ya joe la matu talo foi mal fa tu la
e ala ia ke wiso lo mātou waliki. Amen. Sua futama le alo manenga. Ia. Amen.